Imaynallan kapushankichis ñaña turaykuna, noqa kani Cipriano Rudy, chaykuna rikichis huk musuq videota maypichus qankuna manan hayk'aqpis rikurankischu. Chaykunawan chaymin qankunapaq apamuni kay videota, imaraykuchus rikuchishaykichis huk musuq aplicación, musuq app kanchik ukhiripun kay qhichwa siminchismanta, maypichus sutin kashan imanchayanchik, kay kashan rikushankichis kay limpianchita rikusunchis. Kaymin kashan chay aplicación imanchay qankuna atiwaqsi descargayta kay Play Store nisqapi, maypichus kay kashan noqa maypichus descarganiña, ari kunallan kay ukhirimun kay musuq aplicación qhichwa siminchismanta, maypichus noqa descargasqani kashan chayka abrirnin chayta ña ñit'ikunin. Imashan kaypiri? A ver, noqa kunan kaypi qhawasqa. Noqanchis kaypi hunt'ananchis kashan kay letrakunata nisunmanchari, y maypichus kay noqanchis watunanchis kashan imatataq ruwashanku kay ukhirishan huk imagen nisunmanchari, qhichwa simipi imanitachi munan qankuna yanapankisman kaypi. Imatataq kayta ruwashanku? A ver, noqanchis kaypi kashan hunt'ananchis yanapashan, aja, yanapashan chayna imashan kaypi, a ver, chutanakushankuchu, chutashan, ima a ver, ¿qué menos? A ver, ya sea yanape nishaman yanapan, a ver, ya, a ver, yana, payaso, imanito munan, a ver, ayudar. Wow. ¿Qué piso yananchis kashan? Imashan a ver, qhawashan. Kaypi rikushanchis huk runa sayashan, huk tiyashan. Churasun kaypi sayay, a ver, imanta. Wow. May allintaq. Maypichu qankuna, qankuna, a ver, kay aplicación nisqata, a ver, runa masinchis pichus maychus yachaqayta munashanman, runa siminchista yachaqayta, chay kay aplicación nisqata phasimuwaqsi, hinaspa qankuna ari astawan paykuna yachaqanman. Imataq kay, a ver, kashan huk kuka rapi, rapi nisqa churasun chay ra. Wow, allintaq nintaq. Anatan ruwana kashan chayka. Sichus qankuna munawaqsi kaymanta masta astawan videokuna ruwamuyta kaymanta, hinaspa kawarapi qillqamuychis, ruwamuy, ruwamuy chay videota yapay chaymanta, imanchay, imanchay chaymanta ruwamuy chay videota niwankismi hinaka. Yape noqa huk hamuq videopi kaymanta ruwasaq, ari kaymanta continuación nimanchari, hinaspaqa segunda parte nisqapi continuacionchis kay videowan, chayka noqanqa tupakunankama noqa kani Cipriano Rudy, qankunapaq hamuq videopi apamushani imaymana videokunata qankunapaq, wakin riki munanku yachaqayta, runa siminchista chayta yachachimushani, chayrayku noqa mañakuykus kay videota phasmiysi, comparten, comparten en todas redes sociales, chayka noqanqa tupakunanchisqa maña, noqa kani Cipriano Rudy.